الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम लिखा फरमाते हैं कुरान शरीफ Hazreti Mesih Mevud Aleyhisselam bir yerde şöyle buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah अमल साल iman ile birlikte amel-i salih'den dahi bahsetmiştir. Amel-i salih şuna denilir को कि इंसान के ki zerre kadar bir fesad olmasın o amelde. Unutmayınız. İnsanın amelleri वो क्या है रियाकारी lerine hırsızlar daima üzerine saldırırlar. O nedir? Gösteriş yapmak. Yani insan bir gösteriş için bir amel yapar. Yahut kibir, kendini beğenmişlik. Yani amel ederek insan memnun olur. पसंदी की हो Kendisini büyük zanneder. फरमाया Yani bencillikten gelen bir mutluluk olur, öyle bir mutluluk. Ve dedi ki birçok pislikler, kötülükler ve günahlar, yaptığı günahlardan ameller batıl olur. रिया Ameli salih odur ki zulüm, इंसान के तलफ करना bencillik, gösteriş, kibir, insanların haklarını telef अमल साले वो etmenin düşüncesi dahi olmasın. उज रिया Amel-i salih odur ki orada zulüm olmasın, bencillik olmasın, gösteriş olmasın, से आखिरत में kibir olmasın ve insanların haklarını telef etme düşüncesi dahi olmasın. Nasıl ki ahirette insan amel-i salihden kurtulursa aynı şekilde dünyada dahi kurtulur. दुनिया में भी है Yani और amel-i salihin önemi dünyada dahi vardır. जालाता है Ve biz nasıl में होगा amel-i salih burada yapıyorsak onun hesabı हिसाब होगा या kıyamet gününde olacak. Aynı şekilde burada dahi onun hesabı olacak. Yahut buradaki ameller ahirette जुदा सजा का जरिया बनेंगे insanın और फिर ये भी मतलब mükafatının yahut cezasının temeli olacaktır. अगर हों Sonra şu dahi anlamı vardır ki ameli salih अपनी जिंदगी को भी eğer olursa जन्नत बना देते हैं bu dünyadaki hayat dahi cennete çevirir. Dünyadaki hayatı. Dedi ki eğer bir yerde bir insan dahi समझ लो कि जब evde amel-i salih sahibi olursa o ev kurtulmuş olur. Unutmayınız ki aranızda amel-i salih olmasa yalnız iman etmenin faydası yoktur. और अहद वासक से Dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselam kesin azım तहत करो ve kesin sözlere amel-i salihe dikkat etmek lazım. Söz veriniz kuvvetli bir şekilde. Mesih Muhammed Aleyhisselam imanı bir ağaca benzeterek buyurdu ki दरख्त की तरह है और आला से आला दरख्त को भी iman bir bir ağaç gibidir ve en yüce ağaç dahi इस का onu faydalı yapmak için कभी दरख्त फायदामंद होता है कभी जिंदा रहता है şuna bakmak gerekli olur. उसकी तरफ तवज्जो देनी Hayat eğer ona bakılırsa ancak o zaman diri kalır ağaç. Ona dikkat etmemiz lazım olur. ईमान को भी कामिल करने के Aynı şekilde अमाल की जरूरत है imanı dahi kamil etmek için ameller gereklidir. अपने ईमान की अमाल के जरिए से गौर व पर्दाख्त करने की जरूरत Ve kendi imanının है amel ile ona bakmamız lazım. Muhasebe edilmeli. Çünkü bunu insan iman sahibi iman iddiasında bulunmasına rağmen mümin olarak isimlendirilemez. दरख्त है Bu olmazsa amel olmadan bir insan öyle bir ağaçtır ki बना दिया गया onun güzel dalları vardır. ज़ाया कर Fakat onun o kesilerek artık kötü şekle dönüştürülmüştür. Onun meyveleri zayi edilmiştir. खुदा ताला की मखलूक को Onun gölgeli dallardan
Allah-u Teala'nın mahlukatı mahrum bırakılmıştır. दरख्त Bir ağacın dalları कितनी ही मजबूत हो, तनावर हो, kökü ne kadar kuvvetli olursa olsun, güçlü olursun, eğer ona gübre vermezsek ve su vermezsek एक वक्त में वो ve dışarı çıkan dalları zayi edilirse bir gün gelecek ki o ağaç ölecektir. Onun kuvvetli dalları, kökleri kendisine asla fayda vermeyecektir. ऐसे Eğer belli bir müddet diri kalırsa da किसी भी किस्म का फायदा देने से आरी दरख्त böyle dallardan mahrum भी नहीं देखेगा। ve hiçbir fayda vermeyen ağaca hiç kimse bakmayacaktır. Hiç kimsenin dikkatini çekmeyecek. Bir dalsız bir tahta gibi duracak. Her insanın gözü güzel ağacı görecek ve ona dikkat edecek जिसकी खूबसूरती ki yemyeşil olsun. Onun güzelliği insanın gözüne ilişsin. पर फूलों और फलों से लग जाए, जो गर्मी में साया देता Meyve veren bir ağaç olsun o. है, उसी को लोग पसंद करेंगे। Ve sıcaklıkta gölge veren bir ağaç olsun. Her insan öyle bir ağacı sever. ईमान जो है Onun için şüphesiz बेशक iman मुसलमान दावा kök करता gibidir. है कि मेरा ईमान मजबूत है, Şüphesiz bir Müslüman iddia eder. इसके इज़हार Benim हम imanım güçlüdür. मुसलमानों में देखते हैं, Bunu भी रखते हैं। biz Müslümanlarda görüyoruz. Genellikle नाम पर dinin seviyesi dahi, sevgisi dahi olur birçok insanda. İslam adı altında आजकल जो मुख्तलिफ ölmek yahut öldürülmeye razı olurlar. तंजीमें Öldürülmeye. Bugünlerde değişik taifeler vardır. मजबूती के Değişik kuruluşlar vardır. क्या दावे नहीं करते ये लोग? Kendi imanının क्या kuvvetlenmesi için ne gibi iddiada bulunmazlar. शुमा तरफ Ancak या उस बाग की तरह हैं acaba जो दुनिया को bu güzel ve çekici ağaç yahut bahçe gibi midir ki dünyaya fayda vermekte olsun? Dünya unsurunun güzelliğini görerek ona çekilsinler. शिद्दत से ये मुतशद्दिद गिरोह या लोग अपने दीन के नाम पर शिद्दत पसंदी Bu teröristler nasıl şiddetli bir şekilde kendi dinleri adı altında terörizm yapıyorlarsa aynı şiddetle dünya onlardan uzak kaçmaktadır. लेकर आए थे, Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in दुश्मनों को getirmiş olduğu güzel İslam dini सिर्फ दोस्त बना लिया था, düşmanları dahi kendisine doğru çekerek yalnız dost haline getirmekle kalmayıp aksine onları sevgi bağına bağlamıştı. Derin sevgi bağına. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatının etkisiydi ये समझ ki Müslümanlar इस वक्त bir seferinde बड़ा मुश्किल है dediler ki biz और वो काबिज इलाका şimdi Romalı hükümete karşı koyamayız. अक्सरियत थी, Ve ele geçirdikleri bölge ki orada Hristiyanlar ve Yahudiler çokluktaydılar. Onu bırakmaya karar verdiler Müslümanlar. Hristiyanlar ve Yahudiler hepsi birlikte रोते हुए रुखसत किया और कहा कि Müslümanların ordusuna कि ağlayarak yolcu ettiler ve dediler ki biz dua ediyoruz siz tekrar bu bölgeye hakim olasınız और फलदार से ki हमेशा फैज पाते हैं। sizin gölgeli ağacınızın ve meyve veren ağacından biz daima istifade edelim. Sizin bize verdiğiniz kolaylıklar मुसलमानों को bizim hükümetlerimiz asla bize verememiştir. ये कदर इसलिए थी O Müslümanlar कि उनके ईमान के साथ उनका हर şu bakımdan değer kazandılar ki onların imanıyla birlikte onların her ameli feyiz vericiydi. इजहार और इसकी Kısacası benim yalnız iman iddiası ve imanın gösterişi ve onun kökünün kuvvetlendirilmesinin ilan edilmesinin bir faydası yoktur. सरसब शाखें और फल खूबसूरती न दिखाए Amel-i salihanın और फैज न पहुंचाए, yemyeşil dalları ve meyve güzellik göstermedikçe bir faydası yoktur. Feyiz vermedikçe bir faydası yoktur. Bu güzellik
ve feyiz veren olursa dünya dikkat çeker, dikkat eder ve onun etrafında toplanır ve onu korumak için çaba sarf eder. सिर्फ ईमान में Onun için Yüce Allah her Müslümana बल्कि yalnız imanda तकरीबन हर kuvvetlenmesi için söylememiştir. Aksine हमारे साल hemen hemen her yerde nerede imanın zikri varsa imanı amel-i salih ile birleştirerek şartlı kılmıştır. के लिए Ve bu durum अम्बिया भी भेजता है। mu yaratmak için Yüce Allah peygamberleri dahi gönderir. Bu durum जमाने के नबी के साथ müminlerde ancak zamanın peygamberiyle bağlandıkları zaman ortaya çıkar. Söylediğim gibi जो दीन के नाम पर çok büyük taifeler vardır. Onlar din adı altında ve iman adı altında लेकिन हो kuvvetli köklerini göstermeye çalışıyorlar. Ancak ne olmaktadır? आपस में नफरतें बढ़ रही हैं। Onların yalnız ग्रोह पर birbirlerine karşı nefretleri अपनी बर्तरी साबित çoğalıyor जो भी कोशिश हो सकती है ve bir taife öteki taifeden daha üstün olmaya ne kadar çaba sarf ediyorsa caiz olsun caiz olmasın zulüm ile de olsun onu yapmaya çalışıyor. परेशान होकर Yalnız bu kadarla kalmayıp aksine इस्लाम से खौफजदा gayrimüslimler dahi perişan olarak bunlardan dolayı İslamiyet'ten korku haline geldiler. Öyle bir din लोगों की मोहब्बतों को समेटा और मुसलमान ki gayrimüslimlerin sevgisini toplamıştı ve Müslüman hükümetlerin korunması için gayrimüslimler dahi Müslümanlar tarafından savaşmaya hazır oldular. Bugün onun durumu öyledir ki yabancıları çekmek bir yana हालत Müslümanların की वजह से birbirlerinin durumları तक नजारा पेश कर रही amel-i salihin eksikliğinden dolayı kulubuhum şatta है। इन सही manzarasını ileri sürüyor. Yani onların kalpleri değişiktir. हिंदी का काम Bugün yırtılmıştır kalpleri. Şimdi onların güzel ameli ileri sürmek her Ahmedi'nin görevidir. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की Ahmedi zamanın imamını inandık ve bu zamanın peygamberini kabul ettik. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaati Allah-u Teala'nın bittiği ağaçtır ki onun kökleri derindir ve तोजे करते ağaç meyve verendir ve dalları da yemyeşildir. Onlar dünya insanlarını kendisine doğru çıkarlar. Bu şu sebepten dolayıdır ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize gerçek İslam'ın talimatını anlatmıştır. तरफ तरगीब दिलाई। Bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğine bağlı kalmamıza dikkatimizi çekmiştir. Dikkatimizi çekti. Onun önemini ileri sürdü. बस ये जमात अहमदिया ही है जिसकी Kısacası जड़ें भी मजबूत हैं bu ancak Ahmediye cemaatidir और फल ki onun kökleri dahi kuvvetlidir ve dalları dahi yemyeşildir ve güzeldir. मुतवज्जे करता है। ये वो दरख्त Onlar dünya insanlarını है दुनिया के हर खित्ते kendilerine doğru dikkatini çeker bu ağaç. Dünyanın her bölgesinde bunu görerek yaşayan insanlar derler ki bu ne gibi İslam'dır ki ileri sürüyordunuz. Birçok olayı खूबसूरती देखकर öyle insanın önüne çıkar ki İslamiyet'in güzelliğini görerek insanlar hayret içinde kalırlar. Afrika'da bir yerde ईसाई थे उनको bir caminin açılışı vardı. Oranın şefi Hristiyan idi. Biz onu dahi davet ettik. O dahi katıldı ve dedi ki मैं तो सिर्फ ये ben sizin sevginizden dolayı gelmedim. कि इस जमाने में ये कौन से मुसलमान हैं Ben yalnız şunu bakmaya geldim. Şuna bakmaya. Bu çağda bu ne Müslümanlardır ki kendi camilerinin açılışı için gayrimüslim bir Hristiyanı dahi davet ettiler. यहाँ तो Buraya gelince bunu görerek ben daha da hayret içinde kaldım. Burada और अहमदी değişik dinlerin insanları toplanmıştır. Ve Ahmediler का मुजाहरा कर रहे हैं। kendileri dahi Müslüman olmalarına rağmen o kadar yüce ahlak gösteriyorlar ki onun bir örneği yoktur. Her birinden मोहब्बत और प्यार से bu insanlar
küçük olsun, büyük olsun, fakir olsun, zengin olsun sevgiyle karşılaşıyorlar. ऐसे आला अखलाक हैं जिनका मुजाहिरा Ve öyle alakaları vardır. Ve o kadar güzel ahlakları vardır ki onu gösteriyorlar bunlar. Bunları, bu güzel ahlak vasıflarını başka bir yerde görmek mümkün değil. Dedi ki bu şef, bu gibi camiler ve bu gibi İslam bu zamanın ihtiyacıdır. के बारे में थे वो दूर हो गए. Dedi ki benim bütün şüphelerim İslamiyet hakkında yok oldu. ने इस इलाके को देखने Ve sonra daha da dedi ki बल्कि हमें sizler bu bölgeyi yeni cami vermediniz. Aksine आला कदरों के bize yeni bir hayat verdiniz. बस ऐसे दरख्त होते हैं जिनके बारे Güzel vasıfları anlattınız hayatın. Öyle güzel ağaçlar olur ki Kur'an-ı Kerim hakkında onlar demiştir ki onların kökleri dahi derinlemesine olur kuvvetli yerde. अगर इंसानों की जरूरत Ve iman ve amel-i salihden dolayı eğer insanlar ağaca benzetilirlerse को छू रही होती है. onların yemyeşil dalları dahi gökyüzüne kadar ulaşmış olur. की वजह से Onun için söylediğim gibi zamanın imamından dolayı her Ahmedi'nin görevidir. मजबूती के साथ İmama inanmaktan dolayı her Ahmedi'nin görevidir ki imanın kuvvetinden dolayı उन पर लगने वाले yemyeşil dallar haline gelsinler yahut onun güzel yemyeşil yaprakları olsunlar. ना सिर्फ Onun üzerinde meyve ve çiçekler haline gelsinler. Onlar dünya insanlar onları yalnız güzel görmesin. Hatta aksine onlara feyiz veren bir ağaç olsun bu. Yoksa बगैर अमल के बेफायदा iman ve yakin konusunda kamil olmak बताया amel olmadan faydasızdır. कि बज़ाहिर Söylediğim gibi मानो यकीन में zahirde जो लोग हैं नजर आते iman ve yakin konusunda kamil dünyanın insanları vardı. Biz onları görüyoruz. हैं, ईमान onlar का अमल समझते हैं और कहते हैं लेकिन sözde iman ve yakinde kendilerinin kamil olduğunu söylerler ve iddia ederler. Ancak dünya için dünyanın sapmasına sebep olurlar. Biz Ahmediler अपने hakkını veremeyiz. वजह से हर तरफ Ameli salihden dolayı आला अखलाक her tarafa खाने का मुजाहरा करने वाले güzel ahlak vasıflarını göstermedikçe और अपने मुल्क में biz kendi mahallemizde, şehrimizde ve ülkemizde खाने वाले बने. ameli salihden dolayı हर किस्म के İslamiyet'in güzelliğini göstermedikçe biz hakkını veren olamayız. Her çeşit fesatlardan, kavgalardan, çekicilikten, diğer insanları küçük düşürmekten, rahimden, boş olmaktan, isyan ederek başına kalkmaktan olmayalım, kakanlardan. Aksine का मुजाहरा कर bunlardan kurtulanlardan olalım. कुरान करीम Ve güzel ahlak vasıflarını gösterenlerden olalım. नेक अमाल Kur'an-ı Kerim sık sık bize güzel ahlak vasıflarını benimsemeyi ve güzel ameli benimsemeyi telkin eder. Bazı insanlar alışık olurlar ki belki gelip geçici bir hisse kapılarak bir insana minnet ederler, yardım ederler. किसी वक्त Ancak daha sonra उसको जता भी देते हैं कि मैंने ये एहसान तुम पे किया. belli bir zamanda ये तो रखते हैं başına kakarlar. Ben bunu yaptım sana bu minneti. Yahut beklerler ki şimdi o minneti almış olan insan hayatı boyunca kendisine köle haline gelsin. Ve eğer o minnet altındaki insan beklenen bir duruma gelmezse ona eziyet vermekten dahi geri kalmazlar. कुरान करीम में फरमाता Bu İslami talimat değildir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de der ki है Ya eyyühellezine amenu la tubtelu sadakatekum bil manni vel aza. ज़कात को एहसान जताकर Ey inananlar ज़ाया न किया करो kendi sadakalarınızı कि ये हरकतें minnet ederek yahut başına kalkarak yahut eziyet vererek zayi etmeyiniz. Bu gibi hareketler öyle insanlar yapar ki onlar Allah'a ve ahiret gününe inanmazlar. Onların imanları zayıf olur. Yalnız olmakla kalmayıp imanın zayıf olmasından dolayı imandan boşturlar onlar. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde बार बार
ये तलकीन की है कि ईमान değişik yollarla bir müminin ne nasihat etmiştir sık sık ki iman ile birlikte ameli salih gereklidir जहाँ हमारे सालिया के साथ ve onun değişik faydaları vardır. दूसरों को Onun için her nerede imanı ile birlikte ameli salih bir mümin diğer insanlara fayda verici bir kişi olur. Ayrıca मसलन o kendisi dahi onun tatlı meyvesini yemekte olur. Mesela iman edenler फरमाता है ve ameli salih yapanlar अल्लाह ताला की hakkında Allah-u Teala der ki bunlar Allah-u Teala'nın mağfiretine nail olacaklar. Bunlar o insanlar olacak ki cennetlerde जन्नत में होंगे yüce mertebelere ulaşacaklar. जहाँ नहरें चल रही होंगी और इन नहरों के Böyle cennetlerde olacaklar ki orada nehirler vardır ve nehirlerin sahipleri olacaktır bunlar. ईमान Sonra Allah-u Teala der ki ऐसे ऐसे बड़े iman ile birlikte hayırlı amel yapanların o kadar güzel mükafatlar verilecek ki siz onu düşünemezsiniz. आसन अजर का हकदार नहीं Yalnız imanın iddiası güzel mükafatın hakkını kazandırmaz insana. Aksine ameli salih olursa o zaman güzel mükafat verilecek, cennetler verilecek, mağfiret olacaktır. अमल साले करने Sonra şu dahi denildi. İman ile birlikte पाकीज़ा ameli salih yapanlara Yüce Allah दुनिया का भी रिस्क है और आखिरत का भी रिस्क pak rızık verecektir. Bu dünyanın dahi rızkıdır ve ahiretin dahi rızkıdır. वो अमन में होंगे Ameli salih yapanların korkusu olmayacaktır. Emniyet içinde olacaklar. वरना Hiçbir çeşit üzüntüleri olmayacak. Ne dünyanın üzüntüsü ne de geleceğin üzüntüsü. इन ताफरमाए Ben bir hayır yapamadım. Allah-u Teala onların kalplerine teselli verecektir. वो तो अमल साले करने वाले तो Ve nasıl korku olabilir? खुदा की खातिर Onlar ameli salih edenler, yapanlar Allah-u Teala'nın rızası uğruna अल्लाह ताला की her ameli yaptıktan sonra Yüce Allah'ın फिर अल्लाह ताला फरमाता है एक जगह kucağına gitmekte olurlar. वो अमिल सालिहात Sonra Allah-u Teala bir yerde der ki innellezine amenu रहमानो ve amelus salihati sayyec'alu lahumur rahmanu vudda. हैं और जिन्होंने नेक अमल किए हैं Şüphesiz iman edenler खुदाए रहमान ve hayırlı amel işleyenler Yüce Allah onlar için vud yaratacak. और ताल्लुक सती के Vud'un anlamı derin sevgi ve alakadır. Yüzeysel sevgi değil, भी कट ना सके derin sevgi. O kadar kuvvetli sevgi ki hiçbir zaman sona ermesin. गहरा ताल्लुक जिस तरह किला जमीन पर गाड़ Aksine मजबूत हो जाता है o kadar derin bir alaka olsun ki nasıl insan yere bir şey çakarsa इस तरह aynı şekilde çakılmış bir sevgi kalbin içine. मतलब ये होगा Bu sevgi insanın kalbine çakılmış olur. Bu ayetin anlamı şu olacak ki kuvvetli iman ve ameli salih yapanlar var ya ऐसे मोमनों के दिल में अपनी मोहब्बत के लिए Yüce Allah bu gibi müminlerin kalplerine kendi sevgisini çakacak. मान और हमारे सालिया में Öyle Allah-u Teala'yı sevecekler ve sonra या ये iman ve ameli salihde daha da ileri adım atacaklar. Ya çünkü जो कभी Yüce Allah kendisi bu gibi müminleri o kadar sevecek ki खुदा ताला की hiç bitmeyecek. के दिल में गड़ जाए या खुदा Eğer Allah'ın sevgisi bir insanın kalbine girerse yahut Yüce Allah müminleri öyle severse इससे बड़ा काम sanki Allah'ın sevgisi vardır onların kalbinde. Bundan daha başarılı kim olabilir? ऐसा खूबसूरत और O kendi zatında o kadar güzel ve ağaç की मोहब्बत की वजह से meyve verici bir ağaç haline olur ki insana fayda verir. Çünkü onun her ameli Allah-u Teala'nın sevgisinden dolayı और दूसरों को फैज पहुंचाने वाला Allah-u Teala'nın rızasını çeken olur ve diğer insanlara feyiz veren olur. मान लाने वाले Sonra bu ayetin şu anlamı dahi olacak. Yüce Allah दिलों में iman eden बनी नौ इंसान की ve ameli salih yapanların kalplerine
insanların sevgisini dahi kuvvetli bir şekilde indirecek. कि वो किसी दूसरे इंसान Kısacası gerçek bir mümin düşünemez बनी नौ ki इंसान başka bir insana eziyet versin. İnsanı sevmenin şartı şudur ki, istediği şudur ki bir mümin onu daima feyiz veren haline gelsin. अगर Daha önce de söylediğim gibi हो जाए bu eğer Müslümanlarda तलब करने olursa जुल्म करने और गैरों को birbirlerinin hakkını yemek, zulüm etmek के जो अमल ve yabancılara तो में भी हैं öldürmek gibi ameller hükümetlerde dahi vardır. आजकल बड़े Sözde kuruluşlarda dahi vardır ve amme insanlarda dahi vardır. Bugünlerde o çok görülür. Bunları asla göremeyiz. जुल्म ये Yüce Allah'ın talimatına amel edilmemektedir. Onun için bütün bunlar yaşanıyor. Fakat bu zulüm şudundur ki Allah adına yapılmaktadır. पैदा करो जो Fakat Allah-u Teala der ki vud yaratın, sevgi yaratın. O kadar yaratın ki kalplerinizin yerleşmiş olsun. Öyle bir sevgi olsun. Onu yaratın. Öyle olun ki diğer insanlara feyiz veren olun. बस अगर हकीकी तालीम पर अमल हो Kısacası eğer gerçek ये talimata amel olursa दूसरे को o zaman asla एक खूबसूरत तस्वर bu veren eziyetleri görmek mümkün olmaz. Güzel bir düşünce. दुनिया के जहन İslamiyet'in फिर इस meyve veren ağacı insanların önüne çıkar. Sonra bu ayetin şu anlamı dahi olur ki insanların kalbine insanların sevgisi yerleştirilmiş olsun. Yüce Allah'ın gücü vardır रसूल के लिए ki onu yapsın. Ancak के साथ हमारे साथ o bunu elde etmek için iman ile birlikte ameli salih şartını ileri sürmüştür. Söylediğim gibi मुसलमानों के लिए जो önce उन्होंने वादे थे ये मोहब्बत Müslümanlar için लोगों के दिलों में eski zamanlardaki Müslümanların sevgisi vardı insanların kalbinde ki Allah-u Teala Hristiyanların kalbinde ve Yahudilerin kalbinde yaratmıştı. Onlar Müslümanların o bölgeyi terk etmeleri neticesinde ağlarlardı ve geri gelmeleri için dua ederlerdi. Tarih anlatıyor ki Yahudiler diyorlardı ki biz canları veririz. Ama Hristiyan ordunun buraya girmesine izin vermeyeceğiz. Siz burada kalın. Bu hayırlı amelin etkisiydi. Her yüzeyde Müslümanlar onu gösteriyorlardı. और दुनिया को फैस पहुंचाए Bu güzel ağaca dikkati çekti insanlara ve dünya insanlarına feyiz verdi. हमें सादिक के Bugünlerde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en güzel aşığının sevgili muritlerinin görevidir ki amelimizi kuvvetlendirelim, amel ağacını ve onunla birlikte imanın güzel meyveleri, güzel ağaç dalları, güzel yaprakları olsun ki dünya insanlarını çeken olsun. Dünya insanlara feyiz veren bir ağaç olalım. Yüce Allah'ı sevelim. Biz sevelim. Ve Yüce Allah'ın sevgisini dahi kazanan biz olalım. यदि हमारी तरजीह हो İnsan oğlundan कि तवज्जो oğluna karşı sevgi olsun bizim kalbimizde ve biz onların dikkatini çekenler dahi biz olalım. Çünkü bu olmadan मकसद को biz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girmenin gayesini tamamlayan olamayız. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam इरशादात में मजालिस में इस तरफ birçok defa değişik yazılarında ve değişik meclislerinde bizim dikkatimizi buna çekmiştir. Kendi amelinizi, salih amelinizi से माल बाजार लाओ dikkat edin. Amelinize dikkat edin. Öyle amel yapın ki salih olsun. Allah-u Teala'nın rızasına göre olsun. तकलीफों से बचाने वाले हैं तो इख्तिबास मैंने पहले Dünya ya eziyetlerden koruyan olsun. सामने Daha önce ben bir iktibas okudum. Başlangıçta. Başka yine bazı iktibasları önünüze koyuyorum. Yazıları. Bir yerde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. आपके ये कि मेरी तालीम क्या है उसके मुवाफिक तुम्हें अमल करना चाहिए फरमाते हैं Benim talimatım nedir?
ve ona göre amel etmeniz lazım diyerek buyuruyor ki bizim cemaatimize ancak öyle insan girmiş olur ki bizim talimatı kendisine rehber tutar ve kendi çabasına göre onun üzerinde amel eder. Ancak her kim yalnız isim taşıyarak talimata göre amel etmezse o unutmasın ki Yüce Allah bu cemaati belli bir cemaat haline getirmeye karar vermiştir. Hiçbir insan ki aslında cemaat içinde yoktur. Yalnız söz yazdırmakla cemaat içinde bulunamaz. और कोई आदमी जो मेरा ख्याल यहाँ गलत लिखा गया जो आदमी दरअसल जमात में है दरअसल जमात में नहीं है महज नाम लिखाने से जमात में नहीं रह सकता ठीक ही है इस पर कोई Bir insan cemaat içinde yoksa yalnız ismini yazdırarak cemaat içine giremez. Öyle bir zaman gelecek ki o ayrılacak cemaatten. Onun için mümkün olduğu kadar kendi amellerinizi bu talimata göre yapın. Size verilen talimata göre ameller परवाज नहीं कर सकता amel olmadan insan manevi derecelere için uçamaz इनके नीचे ve yüce gayeye ulaşamaz परिंदों में फहम होता है ki Allah-u Teala o gayeyi koymuştur. Kuşlarda akıl olur. O akıllı kullanmazlarsa onların yaptıkları işi yapamazlar. Mesela bal arasında eğer akıl olmazsa balı çıkaramaz. Aynı şekilde इनको अपने फहम güvercinler, किस कदर काम लेना mesaj veren güvercinler, onlar kendi akılları ile ne kadar iş yaparlar, ne kadar uzak menzillerini kat ederler काम दिए जाते ve mektubu ulaştırırlar. Aynı şekilde हैं आदमी अपने kuşlardan güzel iş में करने लगा yaptırılır. Onun için insan aklını kullansın ve düşünsün. Benim yaptığım iş Allah-u Teala'nın emirlerinin arkasında ve onun rızası için midir ya değil midir? Bunu görürse ve aklını kullanırsa o zaman el ile amel etmek lazım. Tembel olmayınız, gafil olmayınız ama bakmanız lazım. Talimat güzel olsun. Bazen şöyle olur ki bir insanın talimatı güzel olur ama insan kendi akılsızlığından ve cehaletinden dolayı yahut başka bir yaramazlıktan ve yanlış beyanatından dolayı aldanır. Onun için araştırmak lazım hali tam tarafsız olarak diğerlerine söylüyor ve kendilerine söylüyor arkadaşlarına. Sonra bir yerde dedi ki her insan Allah-u Teala'dan korkmalı ve Allah-u Teala'nın korkusu अल्लाह ताला से डरता है ona birçok hayır yaptıracak. Her kim Allah'tan korkarsa o iyidir. जिसके जरिए Çünkü bu korkudan dolayı बहुत से ona bir basiret nasip olur. Onun vasıtasıyla o günahlardan kurtulur. राम पर Birçok insan olur ki Allah-u Teala'nın minnetlerini फरमानी और खिलाफ वर्जी से बचते हैं üzerinde düşünerek utanırlar. Ve onun emrine karşı çıkmaktan korkarlar. Fakat öyle insanlar dahi vardır ki onun kahrından korkarlar. Asıl şudur ki iyi ve hayırlı odur ki Allah-u Teala ona iyi desin. Birçok insan aldanırlar ve derler ki biz muttakiyiz. अल्लाह ताला के दफ्तर Ancak onlar muttaki odur ki इस वक्त अल्लाह ताला onun ismi Allah-u Teala'nın bürosunda muttaki yazılsın. Allah-u Teala settardır. लेकिन क़यामत के दिन Bu dünyada तजल्ली insanın ayıplarını gizlerler. Fakat kıyamet gününde उस तजल्ली insanlığın bütün günahları ortaya çıkacak. Her şey ortaya çıkacak. O tecelli zamanında öyleleri dahi olacak ki bugün çok takva sahibi gibi görünürler. Kıyamet gününde çok büyük fasık ve günahkar o gibi ortaya çıkacaklar. Sebebi şudur ki ameli salih हमारे सालिया bizim kendi में किसी नौ teklifimizle olmaz. Asıl ameli salih odur ki orada hiçbir şey fesad olmasın. Çünkü salih fesadın zıddıdır. Nasıl gıda güzel ancak ham olmadığı zaman olur. जो फौरन जुज़्व Küçük bir dereceli bir cins dahi olmasın. Öyle olsun ki hemen bedeninin cüzü haline gelsin. Aynı şekilde ameli salihte dahi hiçbir fesad olmamalı. Yani Allah-u Teala'nın emrine göre olmalı. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine göre olmalı. ना वो अपनी तजवीज़ से हो Tembellik olmamalı orada. तो अमल सालिह Gösteriş olmamalı. ये किबरीत अहमद है
böyle amel olursa o zaman ameli salih olarak isimlendirilir ve bu kibriti ahmerdir. आप फरमाते हैं Yani çok bulunmayan bir nimettir. Kibriti ahmet bu demektir. Sonra diyor ki आप किस तरह गुमराह कर रहा है हर वक्त मोमिनों के पीछे लगा रहता है şeytan nasıl aldatır? Müminlerin arkasında vardır. हम लोगों को हर मोमिन को इस शैतान से अपने Bütün müminler, insanlar şeytandan बचाने की कोशिश करनी चाहिए kendi imanını ve ameli salihlerini korumalıdırlar. Diyor ki şeytan के वास्ते insanı saptırmak için ve onun amellerini fasit yapmak için daima gözetler. Hayırlı işlerde dahi kendisini saptırmaya çalışır. Şeytan hayırlı işlerde dahi insanı saptırır. İnsan zannetmeyin ki hayırlı işlerde saptırmaz. Ve şu yahut bu fesat नमाज है koymaya, yaratmaya çalışır. Namaz kılarsa insan, namaz bir ibadettir. Namaz kılarsa orada dahi gösteriş एक इमाम dahi vardır. Şeytan onu dahi fesat gibi ortaya koymaya çalışır. इसके हमले फास्कों फाजों Onun saldırısından asla वो तो उसका गोया शिकार korkusuz olmamalıyız. Çünkü o günahkarlara saldırıyor. Onlar onun avlarıdır. Fakat zahid insanlara dahi saldırır ve şu yahut bu fırsat bularak onlara saldırır. शरारतों से आगाह हो Her kim Allah-u Teala'nın lütfu altında olurlarsa ve şeytanın yaramazlıklarından onları biliyorlarsa Allah'tan korunmaya çalışıyorlar. Fakat zayıf olanlar arada bir mutlaka onlara yakalanırlar. Sonra amelin ihtiyacı hakkında Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki insan zanneder ki yalnız dil ile kelime şehadeti okumak yahut estağfurullah demek yeterlidir. Ancak unutmayınız yalnız dil ile bir şey söylemek gereklidir. İnsan ne kadar 1000 defa da estağfurullah dese खुदा ने इंसान को yahut 100 defa tesbih çekerse bir faydası olmayacak. Çünkü Allah-u Teala insanı insan yapmıştır. Papağan yapmamıştır. Bu papağanın görevidir ki dil ile desin. Ama zerre kadar anlamasın. İnsanın görevi şudur ki dil ile söylediğini akıl ile söylesin ve ona göre amel etsin. जो कह रहे हो उसको सोचो और Söylediğinizi düşünün, söyleyin. तोते की तरह बोल Söylediğinizi düşünün ve onun üzerinde daha sonra ona göre amel edin. Ama eğer papağan gibi konuşursa insan o zaman unutmayınız ki dil ile yalnız bir bereket yoktur. Kalbi birlikte olmadıkça ve ona göre amel olmadıkça yalnız sözler olarak kabul edilecek ve onda asla güzellik ve bereket olmayacak. Yalnız sözdür o. खुदा ताला अमाल चाहता İster Kur'an-ı Kerim ve istiğfar dahi yaparsa, है सालिया करो Kur'an-ı Kerim'i okursa dahi Allah-u Teala amel ister. Onun için dedi ki ameli salih yapın. Bu olmazsa Allah katına yaklaşamazsınız. Bazı ahmaklar derler ki biz bütün günde Kur'an bitirdik. Ama birisi onlara sorsun ki ne fayda oldu? Yalnız dili kullandın ama diğer uzuvları unuttun. से काम लिया जाए Halbuki Allah-u Teala है कि हदीस bütün uzuvları yaratmıştır ki onlardan istifade etsin. Onun için hadiste vardır. क्योंकि इसकी Bazıları Kur'an'ı okurlar ve Kur'an onlara lanet eder. Çünkü onun tilaveti yalnız söz olur ve ona göre amel olmaz. मुवाफिक अपना चाल चलन नहीं बनाता वो हंसी करता है Her kim Allah-u Teala'nın अल्लाह का मंशा नहीं emirlerine göre kendi karakterini yapmazsa o kendi मेरी लाफो गुजाफ और जुबानी Allah-u Teala yalnız söz istemez, amel ister. Yalnız dil ile bir şey söylemenin faydası yoktur. से नेक अमल न Onunla birlikte bir amel olmadıkça ve diğer amel ve el ile iyi hayırlı ameller yapılmadıkça Kur'an-ı Kerim'i göndererek Allah-u Teala eshabları कि कुरान को lardan hizmet aldı. Onlar yalnız bunu yeterli mi gördüler? Ki Kur'an'ı diliyle okusunlar ve ona göre amel etmeyi mi yoksa gerekli gördüler? Onlar itaat ve vefa gösterdiler. Keçiler gibi canlarını verdiler. Sonra ne eldiler? Allah-u Teala onlara ne kadar değer verdi o gizli değil. तो कुछ कर Diyor ki Allah-u Teala'nın lütfu ve feyzanı ele geçirmek istiyorsanız bir şey gösterin. हैं कोई आदमी अपने घर Yoksa yaramaz bir şey gibi atılırsınız. Diyor ki bir insan kendi evin güzel eşyasını, altını filan dışarı atmaz. O मरा हुआ देख bütün değerli eşyaları gibi onları korur.
Eğer bir fare olursa ölü, onu dışarı atarsınız. Aynı şekilde Allah-u Teala kendi hayırlı işleri kullarını sever. Onlara uzun ömürler verir ve onların işlerine bereket koyar. Onları zayi etmez ve onlara saygısız ölüm vermez. Allah-u Teala size değer verme isterseniz hayırlı olun ki Allah-u Teala'nın katında değerli olursunuz. Her kim Allah'tan korkarlarsa ve onun haklarına bağlı kalırlarsa onlarla ve yabancılar arasında bir furkan olur. Bu insanın bereket almasının bir sırrıdır ki kötülüklerden uzak olsun. Bu gibi insan nerede olurlarsa olsun değerli olur. Çünkü hayır yapar, fakirleri sever, komşuya sever, yanlış iddialarda davalar açmaz, yanlış şehadet vermez. Kalbini açar ve Allah-u Teala'ya şükreder ve Allah-u Teala'nın dostu sayılır. Dedi ki Allah'ın velisi olmak kolay değil çünkü zordur. Çünkü bunun için kötülükleri terk etmek ve kötü hisleri terk etmek gereklidir ve bu çok zor bir iştir. Ahlaki zaafları terk etmek bazen çok zor olur. Bir katil adam öldürmekten vazgeçebilir. Bir hırsız uzaklaşabilir bir şey çalmaktan. Bir bencil kibirden uzaklaşabilir. İnsan her kim Allah-u Teala'nın yüceliği için kendisini küçük yaparsa Allah-u Teala onu büyütecektir. Büyük yapacaktır. Unutmayınız ki hiçbir insan büyük olamaz. Kendisini küçük yapmadıkça. Bu bir yoldur ki insanın kalbi üzerinde bir nur nazır olur ve Allah-u Teala'ya doğru çekilir. Her ne kadar evliyalar dünyaya geldilerse ve bugünlerde yüz binlerce insanlara değer veriyorlar. Onlar kendilerini bir karıncadan daha küçük gördüler. Allah-u Teala'nın lütfu onlarla birlikte oldu ve onlara dereceler verdi. O haklı olan dereceleri. Kibir, bencillik, diğer kötü işlerin içinde de bir çeşit şirk olur. Onun için bu kötü ahlakı yapanlar Allah-u Teala'nın lütfundan pay almaz, mahrum kalır. Aksine Allah-u Teala'nın merhametine ancak kendisini fakir yapan, küçük yapan Allah-u Teala'nın merhametine nail olur. Sonra bir biyet edene dedi ki 3 kişi biyet için geldiler. Biyetten sonra Mesih Maud Aleyhisselam nasihat etti. Biyet ettikten sonra bir insanın yalnız şunu dememeli ki bu haklıdır, bu cemaat ve bu kadar inanmakla ben kurtulacağım. Dedi ki yalnız kurtulmakla Allah razı olmaz. İnanmakla, amel olmadıkça çaba sarf ediniz. Bu camiye cemaate girdiyseniz muttaki olun. Her kötülükten uzak durun. Bu dualar edin. Gece gündüz ağlayın, dua edin. İptila zamanı, bela zamanı olunca Allah-u Teala'nın gadabı dahi kuvvetli olur. Bu zamanda sadaka verin. Dilinizi yumuşatın, istiğfar eyleyin. Namazlarda dua edin. Yalnız inanmak insana fayda olmaz. Eğer inanmadıkça onu arkası atarsa ondan istifade edemez. Ondan sonra bu şikayet etmek ki biyetten ben fayda edemedim. Bu faydasızdır. Yalnız Allah söz ile razı olmaz. Sonra amel-i salih'e dikkat ederek dedi ki unutmayınız. Amel-i salih olmazsa yalnız inanmak yeterli değil. Bir doktor ilaç yazarsa orada yazılı ilacı kullansın hasta. Eğer onları kullanmazsa ve faydası ne? Dedi ki siz tövbe ettiniz. Şimdi gelecek için Allah-u Teala görmek ister ki bu tövbeden ne kadar temiz ettiniz kendinizi. Şimdi zamandır ki Allah-u Teala takva vasıtasıyla fark yaratmak ister. Birçok insan var ki Allah-u Teala'ya şikayet eder ve kendi nefslerine bakmazlar. Kendi nefsin zulümleri olur insanın. Yoksa Allah rahim ve kerimdir. Merhamet edici ve kerem eyleyicidir. Sonra bir yerde Mesih Maud Aleyhisselam buyurdu ki bu cemaate girerek benimle birlikte alaka kurmuş olanlar
इससे गरज ये है कि तावो नेक चलने और नेक Bana murit olanlar gaye budur ki onlar hayırlı ahlak ve takvanın en yüce mertebesine ulaşsınlar. Ve hiçbir fesat ve yaramazlık ve kötülük onlara yaklaşmasın. 5 vakit namaza bağlı kalsınlar, yalan söylemesinler. Başkaya bir dil ile eziyet vermesin, hiçbir kötülük yapmasınlar. Hiçbir yaramazlık, zulüm, fesat ve fitneyi düşünmesinler asla. हर एक किस्म के Kısacası her çeşit और नाकर्दनी और नादुस्तनी और तमाम नफसानी जज्बात günah ve suçlardan नफसानी ve bütün nefsani hislerden, हरकत से मुझ kötü और खुदा ताला hislerden, hareketlerden uzak kalsınlar. Ve Allah-u Teala'nın हो जाएं yaramaz खमीर उनके ol मसाए हैं जो हमें yararlı insanlar haline gelsinler ve hiçbir zehir onlarda kalmasın. İşte bu nasihatlerdir ki bizim daima bunları gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Bunlar bu sözlerdir ki bizi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yemyeşil ağacın dalları haline getiriyor. बैत का अहद बैत का मकसद पूरा होगा। Bunlarla bizim biyetin gayesi dahi tamamlanacaktır. Bu sözler bizi Allah-u Teala'nın sevgisini nail olan yapacak inşallah ve bu ameli salihler vasıtasıyla biz dünya insanlarını kendimize dikkatlerini çekecekler. Allah-u Teala ईमान और अमाल सालिया की वजह से bize gerçek müminlerden kılsın ki onlar iman ve ameli salihlerden dolayı tanınırlar ve Allah-u Teala'ya yaklaşanlar olurlar onlar. Allah-u Teala bizi de onlardan kılsın. Cuma namazından sonra ben bir cenaze इब्न करम इकबाल मोहम्मद खान साहब hazırdır, onu kıldıracağım. Reşid Ahmet Han, İkbal Ahmet Han'ın oğlu Londra'da yaşıyordu. 16 Eylül इंडिया günü vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. तालीम हासिल की। Hindistan'da doğdu. Kadiyan'da ilk tahsilini yaptı. Sonra 1955 senesinde İngiltere'ye geldi. और काम करते रहे। Burada रिटायर हुए। इस्लामाबाद जब bir mühendis olarak görev yaptı. खरीदा गया जगह İslamabad 1980'de तो उसके मुंशी राफे रहमतुल्लाह ने आपको वहाँ निगरान satın alındığı zaman जहाँ आपने बड़ी मेहनत से 4. Halife Rahimahullah kendisini gözetleyici yaptı. Orada güzel iş yaptı. Oranın ilk sakinleri arasından idi. Aynı şekilde Spen Valley Yorkshire'da uzun zaman mal sekreteri görevini de yaptı. आपके वालिद Çok hayırlı bir insan idi. वो बड़े मुखलिस Kendi babası İkbal Muhammed Han Gujranwala'da yaşıyordu. İhlas sahibi bir insandı. Kendi karısına göre Cami Ahmediye'de bir Hasan İkbal adlı bir cami yaptırdı. Bir karısından sonra bir doğru vardı Şamim Ahmed Han. Allah-u Teala derecelerini yüceltsin, जमात के साथ इखलास mağfiret eylesin ve kendi oğlunu dahi cemaate bağlı kalmasını nasip etsin. Karısını ve her iki çocuğunu ve çocuğunu sabır versin, hafsala versin. Amin. Reşid Ahmed Han. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.